Эх, ёлки-палки. Комендант баклашка ициз ауп уи. Иаазгаз игәаламҭаӡакәа ицеит, арахьгьы баҟа. А я сразу сказал. Да? Я сразу сказал. Рамин, усгәаҭа, брат, сабанҭаху? Устахәит, зак, уни? А. Нахьхьи хәыҷыкгьы. Устахәит, зак, Шуатәқәа ҳҳәарымызгьы. Шуатәқәа. Ничего, ничего. Дыҽыҵәҭыххьан ишацәа, дааԥсеит ҳәа. Отдых иман. Уаз, уаз, уаз. Ас, сықәырҭәа сымацәгьа усы. Сыблагәы. Салам, ушьапы, ԥсышьыбжьас иқәаҵәа. Иабаҟаз ушьапы иахо? Аиааира жәго, шәыбзиахәӡа, ӷьар-ӷьарыла шәгьежьуа, уаҳагьы иаҳҭахӡам. Ҳахәыҷқәа зегьы шәеибго. Ацәгьа ҟазҵо егьа иҟоуп, ацәгьа бзиа ҟазҵогьы егьа иҟоуп. Иагоит, араагь ҳаагылаӡом, нахьхьи границаҟны даҳцаны иреит. Нас иаалаган даҳцеит, рҳәеит. Аиашаҵәҟьа имҳәеи уара, Урҭ игеит иахьа. Идмырбаӡеи нас? Уи ҵәахыҵәҟьеит, просто егьыс дбеит. Аҳа. Гагра ҳгоит ҳәа иарҳәеит, ишҳәоит. Абас иахьа бжьарала ҳаргьы ҳмыӡӡом шьҭа. Ианҭа ҳашьцәа ҳзынижьуа атанкқәа заалԥхоз, атанк ҳама? Техникала шәшԥаҟоу? Ҳамаӡам шьҭа. Быжьба атанк усгьы ҳбахьеит, амидун иҟоу аҟәарчар. Абыржәы аҟазаҩыза абои ашәа ҩба-ахԥа ҟалар, атанкқәа рацәаны иҳауеит. Бачхәым 11 единица нҳамызгьы. Дуцгьы арымза аԥшьа атанкқәа. Атанкқәа тәыла ҳарбоит. Ҳархәалак иаҭаху, ҳархәалак. Усҟан Белга ишԥашәгәахәуа? Мелгом иҭахо? Аҳа, ус шаҳуаз иахьа. Ман уаҵәы. Ус еилго. Шәеибашьреиԥш. Иаҳԥырхагои? Акомандир иазааиуеи? Краснодар. Иаҳԥырхагоу убриоуп. Зегьы еиҳабра ҳҭахуп, аӡәы иҳәо аӡә ҳазыӡырҩуам. Лебедь, Раги, Щука. Ҳаизыӡырҩуа ҳамазар, аиааирагь ҳгагәышьоит убриоуп, уаҳа акымзар. Аха ҳаихозар ҳәа ҳақәгәыӷуеит, имгәыӷкәа иԥсхьада. Уаҳа акымзар ҳагым. Усгьы аиааира ҳго, иаҳгар акәу. Агәра ганы ҳаҟоуп аиааира шаҳго. Ҳусушьа ҽеим, иҵегь ҳаиӷьны аус ҳуазароуп. Агьын ҳамаз ҳа ҳаиӷьуп. Анцәа мацара ҳаиқәгәыӷын ҳзиааиуа. Сызгоз ишԥеиҳәан, аԥшқа анцәа иқәгәыӷуа. Агәра ганы ҳаҟоуп. Шаҟа ирласны аӡәк еиԥш ҳзеидгылаз аиааирагьы ус ауп. Иасҳәа, акомандир имҳәа исҳәеит сара, далгеит, иҳәеит, изаазагьы иҳәеит. Шәгәалаҟара шԥаҟоу? Гәалаҟара бзиа ҳамагәышьа Миха. Аха? Агәынамӡара шәымаӡа џьара? Агәынамӡарақәа шԥаагәышьам, аха иҟоуп ахәыҷ мшәак, аха анцәа. Агәынамӡарақәа зегьы иханаҭаауа зегьы икысит. Ех, бзиа, ҳаҳәшьа шәбылгьы, нахыс шәымҳәалт рҳәа, џьаргь ҳашнеиуаз џьа ҳазхынҳәит. Зегь ҵаамлеит, зегь. Аиааира шәамҩа ҳақәуп зегьы. Агәра ҳгартә ҳаами? Ҳақәушьҭеи, џьамызҵои? Џьамызҵоит ҳақәушьҭеи ами? Аха шьҭа инҵәозар ҳәоуп, шьҭа иааигәахеит ҳәоуп ҳшыҟоу. Ишыдыруа, зынӡак еицыцзар ҳами. Ҳамчқәа ҳрықәгәыӷуа? Абжьы ҳаиҟароуп мчыла. Аиаша ҳәароуп иаҳцәыӷәӷәо, мамзар аиаша ҳҳәагәышьозар. Амчгьы ҳамоуп, ауаажәларгьы ҳамоуп, зегьы ыҟоуп, аха иауазар абри улента, знымзар зны иаҳәаат аиаша. Акагьы рхараӡам аибашьцәа. Аибашьҩы иаҵкыс еиҳабы убри ихагыла, убри ирҽеиуа. Хықәкыла дарбану сыздырам, аха иҵегь иҟаҳҵарақәаз рацәан, аха ани ихароума, ари ихароума, аҽеидкылашьа ҳзыҟамҵеит. Арахә раԥхьа игылоу аџьмагьы абахә ихықәгыланы иԥан зегь ашьҭалан иԥоит, убас ауп ҳаргьы. Аиҳабы даниаҳаԥхагьы убригь зны аԥхьа дгылазароуп. Убригь зны ҿырԥштәык дирбароуп асолдаҭ ихәаԥшны дцарц азыҳәан. Уара уԥхаӡа аказарма ушыҩнатәоу асолдаҭ уи угәандәықәуҵар угәра игаӡом. Убриоуп абра еиҳарак иҟалан иҟоу. Уеибашьҩы угәра игарц азыҳәа иаԥхьа угылан уцароуп. Мамзар, ихы унықәсны уца, уеибашьҩы ус дәықәуҵар дцаӡом. Убриоуп хәыҷык ҳаиҵаҟьаны ҳазку. Аибашьцәа ргәалаҟоуп, ҳшааиуа агәра ҳганы ҳаҟоуп. Аха, еиҭах исҳәоит аха ҳәа. Аҷкәынцәа аиҳабыра рыгәра рымго аҟынӡа инерц акгьы рыгӡам. Ӡәыр дыжәбозар аиҳабыра ҳәа иҟоу убас ҳазрашәҳәа. Даргьы аацәырҵны ԥшак нарҿадырсылааит адәахьы уаҩы иԥырхагаӡам. Агәыбзиара зегьы бзиоуп. Убри ауп исҳәарц исҭаху. Аҷкәынцәа егьырҳәо убри ауп. Ҳнакәша-аакәшаны изаҳҳәо убри ауп, ҳнакәша-аакәшаны изаҳҳәо. Иахьа абыржәы абраанӡа Ҟәџьал шбылгьы, ақәа шәыԥхьо иоуп. Абас ҳаҟамызҭгьы, абыржә шиҳәаз еиԥш, уажәшьҭа Кәыдры ҳнеихьан. Амчгьы ҳамоуп, зегь ҳамоуп, закәу сыздырам, акы ҳаиҵанахуеит, закәу сыздырам. Мамзар ҳзымцогьы, 6 мш цоит акалидар ҟаҳҵеижьҭеи, иахьа 6 мшми? 6 мш аахижьҭеи иҟаҳҵахьои? Иаҳҵеи 6 мш аахижьҭеи ҳазҿыз? Ҳамна амшын аҟәаҿы ҳцаны ҳтәоуп, ԥыҭҩык егьырҭ итәоуп. Иныхдара хықәгыланы иҳаихсуеит аантәила. Убыс мзызрак ҳамоуп, ҳазмышьҭуамзар, убарҭ амзызрақәа иқәызго акы аазҭгьы, хар ҳамаӡамкәа иҵегь ҳцон. Убысгьы аибашьрагьы ҳалгон, иахьаԥхьагьы ҳаилгон аибашьра. Убыс аиқәгәыӷрақәа ҳамаӡамзар. Здырам, сахьахәаԥшуала, ҳаибашьцәа бзиоуп, ибзианы еибашьуеит. Аамҭа акыр ҳзаԥсаӡам. Аибашьцәа бзиоуп, аибашьцәа бзиа имындаз, 18 минуҭ рыла ану аархәыргеит. 18 минуҭ рыла. Иҳацымхааит. Сизыҟамҵеит. Иаауҵлакгьы, ианаауҵлакгьы уама. Инеибышә ҳәа снеиуеит, аха иахьа убри уԥсыргьы ихуеит ҳәа уздаанҵаны ироуп. Здорово. Абрахь инеит аҷкәынцәа ҳахҭқәоу ара. Шаҟа дшаҿагылаз уасҭырхуада? Магомаев днахеит, Магомаев. Ахысшьа удыруама ҳәа интервиу. Са сымхысуазма, да? Ара ари аган угәы рҭынчны, танк халаӡаргьы, уигьы миномет иахьӡу огнемет ҳамам, егьыс апехота ара ихалар инаҳӡам ахаангьы. Иадаммо шәара шәызҵатәоугьы. Аа, ҳазҵатәоу уи зынӡа иманшәалан иаами. Заҟа ҵуеи ари атрасса аартуижьҭеи? Ари атрасса аартуижьҭеи иахьа фымшуп. Заҟа километр? Абра Тамшь ашкол иназыркыз, обезьяна питомник ҳәа Кәачара аповорот шәымдыруеи? Амаамынҭраҟанӡа. Заҟа километр? Абри где-то 7-8 километров, да? 7-8 километр. Еиҳамзар еиҵам. Абра раԥхьа Заҟа мш ҵуеи? Фымшуп иахьа. Раԥхьа ицәырҵыда абри, абыржәтәи ажәылар аҟны, абри амҩаду аҟны? Раԥхьа иааит. Абри аԥхьа, абри ажәылар аҟны аԥхьа ицәырҵит Тыч, Дельфина аацәырҵит. Дельфини Маугли. Маугли, да. Аԥсны анаҟала, да. Ҳара, ну, архәы ҳхалеит. И отсюда мы отбивали их. Егьырҭ асынтәны ишыжәбо уажәы ара ҳтәоуп. Ҳтәоуп аӷьараҳәа, иаша ас ҳамшәо. Ҳгәы каҳауа ҳа. Ҳгәы каҳауа ҳа. Ишәымырхыртә аҩыза аҭагылазаашьа ҟалару? Иҳамырхыртә аҭагылазаашьа ала убыс аноуп, ҳара ҳанынҵәалеит. Ҳа ҳанҵәаанӡа дара нҵәароуп. Дара нҵәароуп. Ама ҭыԥ бзиаҵәҟьа ылхит. Ара, аранӡа ҳанааи, ашьҭахь ҳцома? Ҭыԥ бзиаҵәҟьа ылхны иҟоуп атруба ари. Любой снаряд. Ари аҳәынҭқарра шәзаарҵеит. Ари аҳәынҭқарра ҳзаарҵеит, аха уажәы иаҳтәуп. Нас шәгәалаҟара зеиԥшроу? Шәара. Арҭ бзиоуп. Ашьҭахь шәахагахару? Шәыӷәӷәаны шәыҟоуп. Шәыҟоуп, иара. Абзиара шәзышьҭоу. Шәгәалаҟара шԥаҟоу? Аӷьараҳәа. Ихысуа шәахагоу? Ааи. Нас ҳаӷа дахысроуп абра? Хысшьыма? Дгәаазар ҟалап, ҳәа. А? Дгәаазар ҟалап даара. Егьа дгәаар, егьа цашьа имаӡам. Бзиа шәзыԥшызаап. Нас, ибҳәои аҳәшьа? Что мы должны победить. Обязаны победить. Конечно. Мы победим. Вы уверены? Да. Я с первого дня уверена в этом. И скоро это будет? Скоро. Да, это хорошо. Точно мы придём скоро к победе. Нас шәгәалаҟара шԥаҟоу? Даӷьара ҳаҟами. Агәра ганы шәыҟоу, шәызҿу ус? Ҳәара аҭахума? Ҭаха шәырҭом ҳәа сыҟоуп арантә. Иҟалҵари, аибашьра, аибашьроуп. Шәыфа, шәыжә шԥаҟоу? Зегь бзианы ҳаҟоуп. Шәгәы нҭырхуа? Нзырхоз. Бзиа шәыԥшӡароуп. Убри атрофеиқәа ижәгаз зегьы убыс иааркьаҿны. Убри ану архәы анхала иргаз абас, абри шоу, шоу. Абри, убри ажәылараантәи, абри аԥынгылақәа ишәоуз, убри. Жәылараантәи аԥынгылақәа иҳауз, аҷкәынцәа, аиаша уасҳәап, группа «Скорпион» ҳәа иӷәӷәаны аус руит. Урҭ аҷкәынцәа ракәзар ауп, абра ианаҳҵаз иабаз. Шәгәалаҟара шԥаҟоу? А? Шәгәалаҟара. Абас иҟоуп, аӷьараҳәа. Шәабацо уажәы? Ара уск ҳамоуп, уахь ҳцо. Ус бзиа. Амшын хықә ҳрыцқьарц ҳаҭахуп. Абас иалахысра зегь даанӡа алабар. Еи, уара. Иаҟа, иаҟа, ну, акәым, Ҷиа, дабаҟоу? Ҷиа. Там гранатомёт есть у нас на... Там две штуки. Даже две? Да. Ихамҩаҿы ҩ-рак ыҟоума? Ихамҩаҿы акы. Даже три. Засняли, короче. Знаешь что? Факты налицо. Короче говоря, в сторону моря. Ну? И, короче, Баху добавил. Баш дол Баху. Человек пять им надо. Туда? Да. Я послал двоих. Ну, сейчас, короче говоря, Ваху найдём и там разберёмся, короче. Ваху, вот, да, я ещё двоих послал. На там железной дороге, да, Ваху? Да. Ара, да, там группа, старший группа. Ашәҟәқәа рыцқьаны ара. Ара ҳашцаз жәдыруазар, шәгәырҽаны иҟазар. Пойдём, мы выйдем сейчас. Хорошо. Амшын аус маншәалахома, шԥаҟоу? Амшын аус маншәалахароуп. Уи азноуп уажәы абрахь ицеит группа «Скорпион» ҳәа. Амшын аанкылароума? Амшын аанкыларазы, ааи. Абыржәы абри. Аамҭалоу, нас ҳәа. Уи ианкылатәуп, ианнаҳкылаз ианкылатәуп. Абрахьгьы убыс ианкыла, абра полностью иаҳрыцқьароуп абри, ашкол иназыркыз, амни, амаамынқәа шаҭакы. Ашкол аҿы иаадои? Ашкол аҿы уажәы даргьы ааӡам, ҳаргьы ҳааӡам. Просто абра линия фронта ҳәа уброуп иаҳа иахьҳамоу уажәы. Нейтральная зона. Нейтральная зона. Аӡәгьы изеиԥшым, убыс ҳауп. Да. Короче, знаешь, ещё вот там. Адогьы нас арахь уажәы амшын аанӡа аҳҭқәа идрыцқьарц ауп. Амҩа ркит, абыржәы ицеит, 40 бҩык раанӡа аҷкәынцәа цеит, амшын аанӡа. Еиҵхома? Ко. Иоуҭа ибзианы рҽеибыҭаны ицеит. Агазра инеиқәҵаны хыхь ақыдқәа абас иқәҵаз. Аиашазы ирацәаны аҷкәынцәа аџьабаа ӷәӷәаны ирбеит. Уажәы ҿыцҳәала иалхны уӷәӷәозар. Аԥсуа ақыдқәа агазра Витиа Хынтәба ҳәа, Андар Агәба командир. Абра хыхь иаҭахуп. Ус аҷкәынцәа рацәаны. Весик Лаҭкибаниӡе. Амашьынак ҳамазгьы абас, Валера Гагашвили, дақырҭоуп, аха ҳашьа иоуп, ҳадҳадгылоуп, ҳаԥсуа ҵас. Иламыс ибоит ӷәӷәоуп, еилкаара ӷәӷәоуп азноуп, ламысуаҩуп. Ламысуаҩуп. Убас Оҭар Гәагәуа, Мурман Каҷаба, Седро ирацәаҩуп, аҷкәынцәа џьабаа ӷәӷәаны избаз, иараҳәаҵәҟьа ус руит. Бзиара шәзыԥшызаап зегьы. Бзиара шәымазаап. 18 мза, 14 аахижьҭеи, 10 мза рҟынӡа ҵуеит. Зынгьы ҳаман 10 мшы аара. Зны аамҭала иаҟан, аха уажәшьҭа агәра ҳгартә иҟоуп ари шьҭа амҩа ҳашақәтәоу. Ари ҳашьцәа изнысуа, аха шьҭа рнысра усгьы хар ҟалап ҳәа уи агәра гароуп. Абра аԥхьаӡа ҳанкылсыз иҳамаз, алаӷәымқәа ҳаман, автоматк ҳаман, ашәақьқәа ҳаман. Уааи, уааи, арахь, уааи. Уигь ҭоурыхуп. Ҭоурыхуп. Ԥсҭазаароуп. Абарҭ аҷкәынцәа аԥхьа. Абригь ами ашьҭахь игылоу иаргьы саргьы. ашьхала иааз уаауп, аригьы Нхыҵ абџьар аагара ицаз уаҩуп. Катерла иааит, сашьа еиҵбы иареи амшын ихыҵын, десантла иааит абра. Сқәыч ихыҵит. Исҳәар сҭахуп. Аибашьра ианалагоз, Чадар амза 14 рзыҳәан. Уааи, Роур, Мыҭк, уааи, уааи, нас уца, уааи. Давай, короче, бзиа, бзиа, нас шәца, шәца, давай. Бзиа, бзиа, мҩамш. Тамшь ақыҭа. Абра ҳаҩны. А, во, я самолёт сбью скоро. Сегодня воздух будет, я его сбью. Потом внуки мои смотреть будут. О! Кәыдры еиӷьхап. Саҵаԥшит. Дабо, Виталик, давай комментарий, кто отсюда комментарий, кто-то должен. Виталий, Виталик, Дабо. Да. Виталик, да, да. Гәыԥ, агәыԥ, агәыԥ. Абри агәыԥ иахьӡуп Дельфин. Абра еиҳабыс дамоуп Виталик Кәасиа. Абри аԥхьа амҩахь икылсыз, абри Виталик икомандоуп, Маугли дара еиланы. Амҩа кылсны раԥхьа амҩа ааныркылт, фымш рықәуп иахьа. Аӡәгьы шьахәа дымӡац ус алакгьы. Абри аԥхьа иналагаз, Баҭал. Абоҟа, аҿыҭра ҳаҿуп, давай. Вай, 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 быстро. Абри ижәбо агруппа аибашьра амза 14 иналагаз шьаҿак зышьҭахь имцаз роуп ԥхьала. Ижуа, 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 ацәашлампыр еиԥш ижуа атрассахь икылсит. 5 километрк аарыжит рнапала. Аҟәанӡа икылсуеит. Аҟәанӡагьы икылсуеит уажәшьҭа, абжоуп ирыгу. 100%. Ари аиаша азыҳәан уажәы амцхә ацымҵакәан аԥсышәала иуҳәозар, абра иҟоу абри агәыԥ иалоу зегьы, абри афырхаҵара Аԥсны ззуҳәартә иҟоу ауп. Амцхә аламҵакәан уи сара иҟарҵаз, абра иааины аиҳабыра иҟоугьы рхаҭа ирбоит, ирбар шаҟа жны иҟоу. Рхаҟын ҩымзи бжаки ақырҭуа дахьықәтәаз лабра рхы ишеихсуазгьы, дзусҭоугьы аӡәы шьаҿак дымцаӡакәан, уи иааины даже дара ирбар аиҳабыра, абарҭ зегьы афырхаҵа зықәнаго ауп. Ара иганы ҳааит. Уи ижны нас, ишԥазгара? Метрак ҳҭахым, ара. Ҳаҷкәынцәа ирыхьуаз рхы ақәырҵеит, хҩык ҳазҭахеит ари Тамшь агаразы. Хьамҵароуп, самое главное. Абра икны ҳгылоуп абри Тамшь анаагаз, ашәы инаркны, нас егьырҭ агруппақәагь ҳацхрааит. Нас Тҟәарчал ааҳкармыжьит. Абра иаан, Тҟәарчал ргруппа Скорпион аҽны ҳгылан, адырҩаҽны ашьыжь инаркны иҳадгылоуп. Абнагь ижәбоз акәхап, аха итанк ԥҽны иҭажьуп. Нарҭ. Ибылны, ибылны иҭажьуп. Хҩык аҷкәынцәа ҳцәыршьит, зегьы иреиӷьқәаз аҷкәынцәа ҳцәыршьит. Абас 50-ҩык раара абарҭ аҷкәынцәа ижәбо иршьит ҳаӷацәа. 50-ҩык ара мацара иршьит, егьирахь ҽа 50-ҩык раара ауп. Атанкқәа хԥа ргеит, КШМ-к, ақырҭуа ибронетехника абас фба ааргеит, фба аагеит. Ну, атрофеигьы уҳәа нас, иахәҭоу зегьы-зегьы ргеит. Абра игылоу аҷкәынцәа зегьы-зегьы, рышықәс уахәаԥшыр, аҿарацәоуп зегьы, 19, 20, 21 шықәса нас, хәыҷык ашықәсқәа змоу, аха зегь реиҳа амала ҳгәы иалоу убри, абра аиҳаб бзиаӡа дҳаманы, Пантик Тарчуа даҳцәыршьит. Ҳашьа хәыҷы дҳаман, Бесик Осиа ҳәа, Хәсен. Укәа иҭоуҵашаз ауаҩы даҳцәыршьит. Хәсен ҳәа иаҳҳәон рыцҳа, Џьалаҟани, аҷкәын бзиаӡа даҳцәыршьит. Егьырҭ бжьык раара ҳцәырхәеит, аха макьана ҳтәоуп, ршьагьы аауеит. Араҵәҟьа мацара ҳаангылаӡом ҳа. Зегьы-зегьы ргәы ишҭоу арантәи наҟ ҳцоит ҳәа. Уа ҳаиԥылароуп Аҟәа. Убри ауп абраҵәҟьа зегьы ргәы иҭоу. Аҟәа иалҵны иаауазар арахь дара? Аҟәа иалҵны иаауазар, ани Аҟәа иалҵны иаауазароуп, ртанк ԥшны. Кәыдры ҳарзыԥшуеит. Иаат араҵәҟьа, ара ҳарзыԥшуеит. Кәыдры ахықәан ҳарзыԥшуеит. Арантәи изцароу иахьывсны? Ус иалагеит. Иалагеит. Игәарҭахьеит. Амц џьаны иалагахьеит. Ԥсышәала иалагахьеит. Ус изцар бзиоуп. Ма. Ԥсы ҭаны иалҵуа. Скорпион, Скорпион ауп, Стрелец ауп. Стрелец ауп, абна ҳакопқәа ртәы. Абраҵәҟьа ишәҳарбоит. Ҳара художественная галерея. Абрантәи алаганы. Ари агруппақәа. Дельфин, Стрелец, Маугли агруппақәа. Ари Тамшь изгаз агруппақәа роуп. Иҳацыз. Ақырҭцәа рԥара. Уи азыҳәан килограмм сымха. Вообще на месяц чувствует зарплата, а потом пиздец. А, 100 рублёвый. Ари ахәыҷқәа аныхәмаруа фантик ҳәа акрымами? Ари аԥшьымҩа фантик ауп. Сейчас следующий месяц зарплата. Ана асасааирҭа икыдаҳҵоит инаганы. За работу. Мы любим сразу расплачиваться. Подписқәа ааӡаны иҳашәҭар, Иван. Аручка ҳамаӡами, мамзар иаҵарами? Ари амасла ахәара ҳцоит Аҟәа ана. Далик, трофей умоуп, да? Трофей ааҳгеит. Давай, уахь ҳцап нас. Давай, шәаала. Давай, шәаала зегьы. Телевизионный найти. Что антенну ставить? Ничего не ставить, надо найти её надо. Вот кабель, слушай, вот кабель. А там нет ничего. Вообще, Кама группа, рхаҭа дабаҟоу? Кама дома? Кама нету сейчас. Нет? Пользуясь случаем, хочу передать привет. Ара шуасҳәо, сара гәыкала уа ишуҭаху еилкаа. Иарбан ара аӷьра? Уара саргьы ҳаибафон, ара аӡәы даанеизҭазгьы. Уажәоума? Иахьиҳәаз ас Виталик саҳәшьцәа исымҭеит. Всё, абыржәоуп. Какая разница? Руслан, Руслан, неужели Абри иҟоу зегь уахыктәи иҟаҵоу усуп, да? Ҭаӡам, иааиуа дышәымаҭоуп. Ари уахыкала иҟаҵатәу усуп, иҟаҵоу усуп зегьы. Уахыкала иҟаҵоу усуп абри, уахыкала. Абри ианаҳгаз аҽны. Уахыкала иҟаҵоу усуп абри ижәбо, абри атерриториа иҟоу зегьы, абри аблиндаж. Абра Виталик ҳәа мыждак. Арахь нас иара ҳашьҭалак иаҳҭихуеит. Абра ҳаилгаргьы ҳаанрас ҳҭагылан, ақырҭуа даҳҭалар. Баҳақәа, ҽагақәа мазеины абри ҩ-сааҭк иалыршан абри аҭыԥ аҽырӷәӷәарҭа иааҳҵаз ауп. Абри нахыс абрахь иҭышәхуа ауха, уахынла иааҳҵаз ауп абри нахыс аабаҩ аҭыхра шәыхәала. Виталик, уцала. А? Аиеи, Ерик иԥа. Бандагьы итәы, Хәысеин Умар иԥа. Џьалагониа. Фотогеничный, да? Хәысеин ауп, иара Хәысеин. Во, наёмник из Гудауты. Гудаутский парень. Абри ҷкәына ииҭаху абра даазгеи, абри аԥара ирҭоит ҳәа соуп абра. Инапха. Инапха. Руслан Инапха. Инапха Руслан. Ҳазҭахқәо ыҟазаап, убамуа? Ҷандара ақыҭа. А? Саград, Саград. А, Саград, Саград, Саград. Ари хәыҷуп. Абри хәыҷык, абри аҷкәын, абри 16 шықәса зхыҵуа ҷкәыноуп. Ари уажәы абџьар имгӡаргьы аӡәы икгьы изиаҳәаӡомызт, аха 10 шықәса зхыҵуа, уи зхала абџьар шьҭыхны иааз зыԥсадгьыл азыҳәан, аиаша азыҳәан абас абарҭ, абри ахәыҷы иааиҵаҵәҟьа ҟазҵо уажәы, уи аду изыҟаҵом 30, 35 шықәса зхыҵуагьы. Абас иоуп аҷкәынцәа. Ихьӡу иара? Иона сыхьӡуп, Сақаниоуп, Владик иҷкәын. Тамшь атрасса Адельфин аарыдгылан изыхьчо агруппа «Стрелец». Акомандир итәы иҳәозар акәхап аҷкәынцәа иҭахаз, ҳазԥсаз, абри атрассахь ҳазԥырҵуаз. Иҳазԥсада? Раԥхьаӡа Лабра ианақәлоз, ҳаҷкәын ҳзықәгәыӷуаз дзаҵәын, Бено Кылбаиа. Уи ашьҭахь уи анаҩсан, ҳкомандир Борис Тапаӷәуа абыкь еиԥш абас дҳадгылан, аԥхьа дыркәшан. Гәдоуҭаҟа дцан, шьоукы-шьоукы реиԥш акәымкәан, иҽихәшәтәын ихәыҷқәа, мышкы-ҩымш аҟара убра ибан, амаҭәақәа ҳзааигеит. Убри аахижьҭеи абас ҳгәы камыжьӡакәан ҳаидгыланы, иара дҳадгылазшәа, абас аусура ҳаҿуп ҳаԥхьаҟа ԥсҭазаарак ҟаларц азыҳәан Аԥсынтәыла азыҳәан. Уи аамышьҭахь аҷкәынцәа абра итәоу ҳагруппа аӡәы ихы деигӡап ҳәа абас зегьы ажәа рҳәахьеит. Ҳкомандир дҳадгылазшәа, аӡәы ҳхы ҳаигӡам ҳәа абас зегьы ажәа ҳҳәахьеит, акы амашәыр анцәа ишәырмыхьааит зегьы ҳагруппа. Борис Гәаҟ иакәын ҳзықәгәыӷуаз, аха егьҳазҳәом ишԥаҟаҳҵари. Ухьӡу ухаҭа? Роман сыхьӡуп. Сыжәлада? Сҩаҷаваӡе. Ҷаваҷаваӡе Роман. Ақырҭуа ҳәагь сноуп, абас аԥсуаа срыдгылан, сашьцәа сахьааӡаз Аԥсны садгыланы, абарҭ алақәа, абарҭ ҳарзеиқәԥоит абрахьы. Ус иҟьашьны иаҳа ибзиоума? Ибзиан, аха игәы иҭатәаз еиԥш иҟаҳҵоит ирцырцырны. Отравление нахуй. Заражение. Рома вспомнил лицо души. Рома, ари акамера уҭахӡами, уахь уԥшуеит иаӡибга? Акамера икыҵәҟьоу? Иарбан апокрышка иҭарҵо? Радоуп, ара Марина. Марина арахь днеит. Марина, позови. А где она? Там она возле. Пойди, пойди. Ари еиӷьаҳтәуеит, ибзиоуп иахьыҟоугьы, аха иҵегь еиӷьны иҟаҳҵоит, иахьцо, иахьақәшәо аҭыԥ аҟны еиԥш иахьақәҳуа. Сацәа, Адельфина усгьы. Ҳахылаԥшуеит, ҳахьчоит, абџьар иаҳку ҳарцырцыруеит, иҵегь абас еиӷьхарц. Ихамҩагана. Урҭ аҷкәынцәа иҭырымхыр амин дырбоит ари икамера. А, Виталий Рашин, иҭаҳхит ҳәа, Нодар Рашин. Нодар. Так что. Бесик, Бесик, арҭ ара рхы ҟамларгьы, Дельфин Стрелец ҳәа иааӡам, абраҵәҟьа иҳавагылоуп ахнатә аахыс, так что группақәа ахьӡқәа разнықәоуп, мамзар зегь ҳаигәыласуп ҳәа исҳәо. Кузмалоуп, ихьӡ Рауль. Рауль Кузмала. Рауль, абжьы цәгьоуп, абжьы. Изҭахыда иҟои? Уҭыҵ арахь, уҭыҵ. А? Абжьы цәгьоуп, дара нас ахы саужьып. Ҳбензингьы ҳамаӡам, абензин маҷуп. Шәоума ара? И с моим гранатомётом не сфотографируй, с моим. Надо найти как-нибудь его. А? Кирпич! Воздух!